Compramos de nuevo. ¡Saluda! Hay tamales calientitos. Señora, llegó el de los tamales. Traemos tamales rancheros, tamales de lote, tamales de salsa verde y tamales de piña. Preparados higiénicamente para usted. Señora, acérquese a esta unidad de sonido. Llegó el señor de los tamales. Y como siempre, también nos esperamos en Nueva Vecindario, en Petrópolis, a los número 5. Aquí les seguimos despachando con mucho gusto. Panificadora La Hojaldra, que trae como siempre hasta las puertas de su casa el rico pan que a toda la familia le gusta. Venga y acérquese a esta nuestra unidad de sonido. Estamos para servirle. Le venimos ofreciendo el rico pan que a toda la familia le gusta. Le traemos el pan de sal. Queso, salchicha, bolognese,